Нӕ студийы уазӕг у туристон агентад Карсантуры сӕргълӕууӕг ӕмӕ гид, зындгонд блогер Карсанты Гурам. Гурам кӕд раздӕр куыста ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фадгуыты, уӕд ныр та йӕхи фӕлвары туризмы фӕдыздӕхӕны. Архайы, цӕмӕй куыд не мзӕххонтӕн, афтӕ республикӕйы уазджытӕн дӕр фенын кӕна нӕ бӕстӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Дзӕгъиаты Анна, Гурам, ӕгас нӕм цу, ӕхсызгон нын рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕ алӕвӕрдмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Цыбыртӕй ма нын радзур дӕхи тыххӕй. Сымахӕн дӕр абон хорз, бузныг кӕй мӕ фӕхуыдтат алӕвӕрдмӕ, тынг ӕхсызгон мын у. Арӕх мын нӕ рауӕнбайды ныхас кӕнын ӕвзонг фӕлтӕримӕ. Ӕмӕ мын уӕлдай ӕхсызгон у, кӕй мӕм хъусут лӕмбынӕг, уый. Мӕн Гурам Карсантӕй дӕн, райгуырдтӕн Зауы, схъомыл дӕн ам нӕхи кадджын Цхинвалы. Ӕртыккӕгӕм скъола каст фӕдӕн. Ахуыр кодтон Дзӕуджыхъӕуы СОГУ-кӕй хонынц, уый театралон факультеты. Фӕдӕн ӕй каст. Акуыстон театры дӕр, телевизионы дӕр акуыстон. Бирӕ бынӕттӕ раивтон, фӕлӕ абоны бон кӕнын туризмы куыст. Ома ӕддейӕ уазджыты хонын нӕ республикӕмӕ, зонгӕ сӕ кӕнын нӕ рӕсугъддзинӕдтимӕ, нӕ хорздзинӕдтимӕ, нӕ адӕмимӕ. Ахӕм куыст кӕнын. Ис мын дыууӕ кӕстӕр, мӕ сахъат лӕппутӕ ставд. Санахъоты Альбинӕ. Каст фӕдӕ театралон факультет. Зӕгъ-ма нын, цӕмӕ равзӕрстай ацы дӕсныйад? Гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕхсӕзӕм къласы куы ахуыр кодтон, уӕд нӕ сывӕллӕтты галуаны фӕзынди ахӕм кружок ТЮЗ, зӕгъгӕ, театр юного зрителя кӕй хоныс, уый. Ӕмӕ уырдӕм бахаудтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, куы бирӕ роль ӕрбахаудта, куы цыдӕр комикон рольтӕ ӕрбахаудта. Стӕй цалынмӕ скъола ахуыр кодтон, уӕдмӕ ма нӕ республикӕйӕн уыди иугонд командӕ, КВН-ы командӕ, кӕцы хайад ӕз дӕр истон, уӕдмӕ цыди 16 азы. Ӕмӕ кӕд спорты дӕр хайад истон, ӕз сыдтӕн боксмӕ, легкий атлетикӕмӕ дӕр сыдтӕн, фӕлӕ аивадмӕ уарзондзинадмӕ фӕтыхджындӕр ис. Ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласӕм куы фӕдӕн, Мӕ разы фарста нӕ уыди кӕдӕм бацӕуын. Зыдтон ӕй, ӕхсӕзӕм къласӕй йӕ фӕстӕмӕ зыдтон, шы професси уыди дарддӕр мӕ сӕрд. Афтӕ равзӕрстон. Фӕндыди мӕ Мӕскуымӕ ссӕуын, фӕлӕ уӕд гыццыл фадӕттӕ зындӕр уыдысты. Ныры фӕсивӕдӕн ӕнцондӕр у ахауын Мӕскуымӕ бахауын, фӕлӕ уыцы азты уыдис документтимӕ проблемӕтӕ. Уӕд ма нӕм ӕгӕрыстӕмӕй паспорттӕ дӕр нӕ уыди. Ӕмӕ бахаудтӕн Цӕгат Ирыстонмӕ ӕнцонтӕй бахаудтӕн. Мӕ ацахуыр кодтон. Фӕдӕн дӕсныйад мӕ диплом у актер драмы и кино, афтӕ хуыйны. Мӕн професси афтӕ у. Сӕ равзӕрстон бирӕ уарзтон. Ссыди мӕ зӕрдӕмӕ. Гыццылӕй фӕстӕмӕ дӕр цалынмӕ уыцы кружокмӕ бацыдтӕн, уӕдмӕ дӕр сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны детский сад кӕй хонӕм, уым дӕр-иу мын, ӕвӕццӕгӕн, тӕлфаг сывӕллон уыдтӕн, мӕ мын зуг дӕттой цыдӕр рольтӕ. Стӕй хӕдзары дӕр хистӕрты раз уарзтон пародитӕ кӕнын, хъазын, кафын. Мӕ тыххӕй мӕ ничи тардта уыцы профессимӕ, мӕхӕдӕг ӕй равзӕрстон, мӕ тынг бузныг дӕн. Сӕрды мын ӕххуыс кӕны. Багаты Вероникӕ, дӕхи бафӕлвӕрдтай алыхуызон къабӕзты. Дӕ зӕрдӕмӕ дзы иуыл ӕввахсдӕр кӕцы у? Ӕмӕ дӕхи кӕм уыныс дарддӕр? Бузныг, Вероникӕ, дӕ фарстӕн. Мӕхӕдӕг дӕр фӕхъуыды кӕнын байдӕн, уыйас професситӕ раивтон мӕ сӕрды. Уыйас диджейӕ, телеведущийӕ, гӕрзтӕ Дед Морозӕй артисттӕй, каменщик, строителӕй дӕр фӕкуыстон. Бирӕ дӕсныйӕдтӕ раивтон. Кӕсджы ссыди мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕвӕццӕгӕн иууылдӕр ссыдысты мӕ зӕрдӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕн зын уыдис, цӕмӕй мӕ сорды искуыдӕм, мӕ зын у, цӕмӕй мӕ сорды искуыдӕм батӕрой ахӕм куыстмӕ, кӕсы мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Авторӕхца сӕмӕ ивтон, уый та ӕвӕццӕгӕн цыдӕр ӕмвӕзадион лӕг бахӕццӕ вӕййын байдайӕм. Кӕсон дарддӕр, кӕнӕ дын интересный нал у, кӕд дӕ зӕрдӕмӕ нал цӕуы, кӕд дӕ дарддӕр фӕнды рӕзын, дарддӕр дӕ фӕнды фенын ӕндӕр професситы дӕхи. Ӕмӕ уый тыххӕй ивын ӕз тӕккӕ бирӕ азты журналистикӕйы уыдтӕн, ӕз тӕккӕ та туризмы хохыл дӕн. Афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ журналистикӕ нал ссӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Гӕнӕн ис мӕ иу дзӕбӕх бонты фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхон уыцы хъуыддагмӕ. Ӕз ӕй никуы ныууадзын байдайын. Куыд ӕз афтӕмӕй видеоблог дӕр дӕн, уый дӕр у куыд журналистикӕ, афтӕ. Ӕмӕ видеоблогы мидӕг журналисты профессийы мӕхи вдисын, афтӕ вӕййы. Фӕлӕ дӕн ӕстӕккӕ та туризмы хаххыл ӕмӕ кӕдмӕ зондзынӕн, нӕ зонын. Уый у куыд мӕнӕ сывӕллон дӕ къухтӕм куы райсай ӕмӕ дӕ йӕ къахыл куы слӕууын кӕнай ӕмӕ йын куы кӕсай, нырма мӕнӕ быргӕ кӕны, стӕй йӕ къахыл слӕууыди, фыццаг ӕхсӕвтӕ, стӕй сӕвын райдыдта. Йын туризмы хъуыддагыл кусын, ӕмӕ уый дӕр мӕм кӕсы уыцы сывӕллоны хуызӕн. Нырма быргӕ кодта, слӕууыди, йын фӕсӕвы. Салам йӕ къӕхтыл фидар слӕууа, ме йӕхӕдӕг сӕвӕйы ӕнӕ мӕнӕй, уӕд ма уый хъуыддаг уыдзӕн. Дарддӕр та рӕстӕг равдисини, мӕччигӕн та фунджоз фӕстӕ гӕнӕн не ӕмбӕлӕм. Мӕ не зӕгъӕм, гӕнӕн уӕд бынтон ӕндӕр професси у. Сорд у тынг интересный мӕ мӕмӕ гӕсгӕ же истӕм куы интерес куы фӕкӕса, тай хъуамӕ дӕхи баппарай ӕмӕ дӕхи фенай. Афтӕ у. Чысаты Давид, ахӕм бӕллицтӕ ис, цӕмӕй ӕнӕхъӕн дуне фенай. Давид кӕмӕн нӕй ахӕм бӕллиц? Бӕргӕ гӕнӕнтӕ, фӕрӕзтӕ койд, цӕмӕй ӕнӕхъӕн дунейыл ӕрзилӕм йӕ фенай, уымӕй рӕсугъддӕр ссис. Ирыстонӕн йӕ алы къуымы дӕр уыдтӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ тынг мӕ фӕнды озеро Байкал фенын. Хуссар Америкӕмӕ фӕнды тынг фенын, Европӕйы бӕстӕтыл арасу-басу кӕнын фенын, Италиямӕ мӕ тынг фӕнды. Зӕгъ мын дӕхӕдӕг, дӕу фӕнды? Ой. Уӕдӕ кӕй нӕ фӕнды. Хӕдзары бадын дӕр хорз у, фӕлӕ уымӕй хуыздӕр та балц кӕнын. Ӕнӕхъӕн дуне уымӕй хуыздӕр сис. Хуыбиаты Владислав, дӕ куысты мидӕг дӕ цы разӕнгард кӕны? Мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕ куыстӕй удынчы куы нӕ исай, уӕд дын розмӕ дӕр нӕ сӕвджынмӕ дӕхӕдӕг дӕр удовольствие нӕ исче куыд фӕзӕгъынц. Разӕнгардта мӕ уый кӕны, ӕмӕ ӕддагон уазӕг куы сӕмбойды, уӕд мӕ фыццаджыдӕр мӕ фыццаг хӕс у, цӕмӕй йын равдисон нӕ бӕстӕ, нӕ Ирыстон йӕ хуыздӕрырдыгӕй, йӕ адӕмы, йӕ культурӕ, йӕ истори, йӕ рӕсугъд къуымтӕ. Ӕмӕ алы хатт вӕййын байдайын чындӕр мӕндӕр адӕм. Ӕмӕ сын сӕ эмоцитӕ куы нымбайдайын, уыдон куыд зӕрдӕ рухсӕй баззайын байдайынц, уӕд, кӕй зӕгъын хъӕуы, уӕд дӕу дӕр фӕнды фылдӕр кусын. Афтӕ у. Дӕ куыстӕй зӕрдӕрухс куы нӕ уай, удӕнцойджы куы нӕ исай, уӕд дӕ размӕ дӕр нӕ сӕвджынис. Уарзын адӕмы ӕмӕ уарзын адӕмимӕ кусын. Алы хатт дӕр мӕ куыст уыдис адӕмимӕ баст. Ӕмӕ уӕлдайдӕр та, ӕнӕ мӕнӕ фарстамӕ радтай, кӕс, дӕумӕ зӕгъӕм уазӕг ӕрцыди хӕдзармӕ. Уӕд ын фыццаг сравдисын байдайынц альбом, нывтӕ, хӕдзары къуымтӕ, дӕ хӕдзар равдис, ӕмӕ дын ӕхсызгон ӕвджени уазӕг куы зӕгъа, ох, куыд хорз хӕдзар дын и, куыд ӕфснайд дын у, куыд рӕсугъд дӕм у, куыд хорз фынг рывӕрдтай. Ӕмӕ дӕуӕн дӕр дӕ уазӕг, мӕнӕн дӕр мӕ уазӕг ӕвдадатӕг фӕзурын байдайы, уӕд куы нӕ дӕ фӕнды кусын. Ноджы тынгдӕр, тынгдӕр, тынгдӕр. Мӕлдзыгаты Аслан, чысылӕй дын ахӕм бӕллиц уыди, кӕцы дын нымӕна сыххӕст? Чысылӕй адӕймагмӕ бӕллицтӕ бирӕ вӕййын байдайы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бирӕтӕ джелух дӕр фӕкӕнын байдайы адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Фӕлӕ же мӕ хъуыдыйы баззадис абон дӕр сӕ хъуыды кӕнын, гыццылӕй сӕ хъуыды, ну гыццыл куыд зӕгъӕм, бынтон сывӕллонӕй нӕ, фӕлӕ дзы зӕгъӕм иу дӕс оккаг куыд дӕн. Нӕ дӕ бонджын фӕлӕ мӕн иу бӕллиц уыдис, ӕмӕ цалынмӕ ацы сӕрды сӕрын, уӕдмӕ Ирыстон уа иу. Ӕмӕ уыдис стыр бӕллиц. Абон дӕр стӕм нӕма дих юридикон ӕгъдауӕй. Ӕмӕ фӕнды гыццылӕй фӕстӕмӕ, цӕмӕй Ирыстон уа иу. Уый идеологимӕ кӕсӕм. Афтӕ материалон хъуыддагмӕ кӕсӕм, уӕд абон дӕр мӕ вело нӕй. Гыццылӕй дӕр мӕ нӕ уыди вело, мӕм абон дӕр нӕй вело. Машинӕтӕ цалдӕр раивтон, фӕлӕ мӕ вело абон дӕр нӕй. Ерынджы кӕсы тохтӕр сыххӕст у. Мӕнмӕ гӕсгӕ бафӕразӕн нӕ велойӕ, фӕлӕ ӕцӕгӕн уал Ирыстон куы баиу уаид, мӕ иугонд Ирыстон куы уаид, уӕд уый сӕйрагдӕр бӕллиц у мӕнӕн. Ӕнӕ вело исты кӕндзӕн. Хуыбиаты Давид, дӕ цардӕй мӕм исты цымыдисон кӕнӕ хъӕлдзӕг цау радзур. Алкӕл дӕр алы бон здӕр худӕг хабӕрттӕ сӕмбӕлдӕ кӕнӕд цымыдисы хабӕрттӕ. Мӕнӕ, зӕгъӕм, къуыри размӕ цы хабар разуын устӕккӕ худгӕ нӕ кодтон, фӕлӕ ӕрымысын байдӕм мӕ къӕкъӕлӕй афӕлдахын байдӕм. Туристимӕ уыдтӕн Дзимыры ӕмӕ арт ӕркодтам, алыварс ӕрбадтыстӕм. Ӕмӕ иу 300 метр дарддӕр нӕ фарсмӕ арс богъ кӕнын райдыдта. Афтӕ райдыдта богъ кӕнынмӕ. Йе худгӕ кӕнын байдайын, фӕлӕ дӕ стӕтӕджы ныссалдыстӕм нӕ бынаты мӕ сфӕлдайккам инал зыдтон. Мӕ уыдысты чызджытӕ иуылдӕр, чи уыдысты. Мигӕнӕнтӕ нӕм ничи уыдис, ӕмӕ фехстаиккам, сӕмӕ фӕтӕрсын кодтаиккам. Мӕ куы бакастаиккат, арс тынг тӕрсы цъӕхастӕй. Уӕлдайдӕр та сылгоймаг куы райдам къӕл-къӕл ист кӕнын, уӕд сылгоймагӕн йӕ хъӕлӕс тӕнӕгдӕр нӕ уӕд фӕтӕрсын бон. Лӕг йемӕ богъ кӕнын куы райдыдта, афтӕ фенхъӕлджын, уымӕн боксмӕ сидын. Ӕмӕ фондз чызгӕй уыдысты мӕ сӕ цъӕхахст кӕнын райдыдтой мӕ арс таппызархӕй фӕсимӕ хас фесис. Йӕ фӕдтӕ дӕр нал ссардтон, фӕлӕ уӕд тӕрсгӕ фӕкодтон, уый тӕлхудгӕ кӕнын арс сылгоймаджы цъӕхахстӕй алыгъдис. Науи та цымыдисон нӕ зӕгъӕн, нӕ зонын, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз куыд бамбӕрстон дӕ фарст, афтӕ тӕрсын ницӕмӕй хъӕуы. Дӕ разы цыдӕр хӕс куы уа, мӕнӕ мӕ сӕрдӕ зӕгъджын. Ӕз зӕджыхъӕмӕ ахӕм рӕстӕджы бахаудтӕн университетмӕ. Уӕды заманы Ерын мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмбӕхсинаг нӕу, Сӕгаты университеты цӕмӕй бахауай, уый тыххӕй стыр ӕхцатӕ бафыстой. Стыр ӕхцатӕ бафыстой, цӕмӕй бахауой, кӕнӕ дын ома чидӕр дын баххуыс кодта бахауын. Ӕз та мӕхи гъӕдӕй ссыдтӕн, фӕхӕсӕг дӕр мын ничи уыди, уырыссагау дыууӕ ныхас рӕстмӕ сбӕттын дӕр нӕ зыдтон. Афтӕмӕй сӕм бацыдтӕн театралон факультетмӕ ӕмӕ Бахудтӕн. Ӕнӕфӕхӕсӕгӕй не хсы мӕ сӕйраджыдӕр мӕ уырныдта, кӕй бахауджын, зыдтон ӕй сӕмӕджы сӕвӕн. Мӕ курсӕй уыдис бирӕ чидӕртӕ, кӕстӕ, куыд фӕзӕгъынц, лишь бы бахауы искуыдӕм, уӕлдай нӕ уыдис. Стӕй равзӕрстон мӕ професси ӕмӕ йыл бабырстон мидӕмӕ, зӕгъӕм, афтӕ. Цымыдисаг у ӕви, то есть ӕй мӕ фӕнды зӕгъын, истӕг хъӕуа, рӕнхъ нӕ прицел кӕнай, ӕмӕ йӕм сӕвай размӕ сӕвай. Зӕджинӕдтӕ ревӕйын байдайы, фӕлӕ ма фӕтӕрс. Мӕлдзыгаты Алинӕ, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕмбалдзинад цы у? Йӕ терминологимӕ кӕсӕм ӕмбалдзинадӕн, уӕд ӕмбалдзинад у ӕмбалс, балцы кӕимӕ сӕрды. Мӕ балцы сӕрды кӕимӕдӕр куы сӕуай, уӕд ын, зӕгъӕм, ныфс дӕ и, исты къуылымпы куы бахауа, исты зындзинад, уӕд дӕ фосмӕ ӕрбалӕджимӕ дӕр ӕнӕуӕдджын ис. Ӕмбалдзинадӕй уӕлдӕр та ис, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмбалдзинад кӕсхойнӕ ӕфсымӕрдзинад, кӕд ӕрдхордзинад, ард кӕимӕ бахордтай, ахӕм. Сымах ахӕм куы ӕрыстут мӕ, зӕгъӕм, искӕимӕ фӕзонгӕ стут, уӕд ӕй ӕнцонтӕй схонӕн и ай ме мбал. Ӕмбал у фыццаджыдӕр чи нӕ дӕуӕй кӕна. Дӕ сорт кӕуыл баууӕндай, ахӕм адӕймаг ӕвӕццӕгӕн. Ды ма дӕ блогер дӕр. Дӕ видеотӕ иууыл фылдӕр кӕцымӕ бакастысты? Кӕсын байдайын ис Инстаграмы дӕр ӕмӕ Ютубы дӕр аналитикӕ хуыйны. Йе бон у мӕ фондз азмӕ сы ролик систун видеоӕрмӕг. Уымӕн фондз азмӕ уыдаид 500 касты. Фӕлӕ йын кӕсыс мӕн иу 5000-ӕй ахастысты. Фылдӕр адӕм кӕсынц, ӕвӕццӕгӕн, исты хабар кӕм цӕуы, движени кӕм цӕуын байдайы, уый зӕгъын байдайӕм, ӕз фӕисын байдайын мӕнӕн аппараттӕ. Цыдӕр мадзӕлттӕ фӕисын байдайын, горӕты куы цӕуын байдайын, зӕгъӕм, концерт, кӕнӕ митинг, исты куы цӕуын байдайы. Ӕвдӕттӕг сисын уӕд адӕммӕ уыдон цымыдисондӕр кӕсын байдайынц, мӕ уыдонмӕ бакӕсынц фылдӕр. Стӕй дыккаг бынаты та лӕууынц ахӕм бынӕттӕ, зӕгъӕм, Ирыстоны бирӕ къуымтӕ ис, кӕстӕр. Ӕз дӕр нӕ зыдтон, мӕ сӕ сымах дӕр рӕстӕг ма нӕ зонут. Ӕмӕ бахаудтӕ, ӕмӕ нӕнхъӕлӕджы зӕгъӕм, ссардтай пещерӕ. Кӕд водопады ссардтай ӕхсӕрдзӕн. Ӕмӕ йӕ афтӕ систай, ахӕм ракурсӕй систай мӕ мӕ блогмӕ чи кӕсы, уымӕ тынг интерес фӕкаст, уый ӕндӕрӕн загъта, уый ӕндӕрӕн загъта, ӕмӕ йӕ просмотртӕ фӕфылдӕр вӕййын байдайынц уымӕ гӕсгӕ. Ендӕр зӕгъон, мӕнмӕ гӕсгӕ пӕты фылдӕр у, хуымӕтӕджы чыбыр ролик уыдис иу минут у, ивылгӕ доны сӕрты куыд хизын ӕви. Хӕумӕй фылдӕр, хӕумӕй фылдӕр просмотртӕ никӕмӕн и. Уый размӕ схызтӕн хохы цъупмӕ уырдыгӕй исын, нӕ зонын, лыжӕтыл бырын хӕуи исын, цыдӕртӕ-цыдӕртӕ, фӕлӕ уыдонӕн уыйас нӕй. Мӕнӕ дыууӕ бутлоимӕ ивылгӕ доны сӕрты фӕхизын ӕмӕ йын уыдис 10 мины просмотртӕ. Не зоны, сыджы сырдтой уыцы роликы, фӕлӕ хӕуи уппадысты дӕр. Цыбой ивылгӕ доны сӕрты хизын. Науи та сӕмӕй кӕсой блогӕн ис, блогерствойӕн ис ахӕм миниуӕг. Алы къуыри дӕр алы къуыри дӕр хъуамӕ ногӕй стӕрхӕссой, ног видеотӕ исой. Уымӕн ӕмӕ иу къуыри куы нӕ сисай, дыууӕ къуыри куы нӕ сисай, уӕд дӕ аудитория сӕфы. Уӕдмӕ ды йӕ бон уымӕ ӕндӕрмӕ хуызӕн чи ис, уымӕ диргом кӕнай ӕмӕ ӕз уже рохотыл зоын. Афтӕ блогерствӕн ис йӕхи миниуджытӕ. Бететы Мария, цавӕр миниуджытӕ дын хъуамӕ, цӕмӕй экскурси ауадзай ӕмӕ Ирыстон бауарзын кӕнай ӕндӕр бӕстӕты адӕмӕн? Цы миниуджытӕ же хъуамӕ? Фыццаджыдӕр уалдзӕгы куы фӕкӕнӕм байдайӕм, туристтӕй схонӕм, нӕ? Уӕд уал ӕмткӕй райсгӕ ис мын бынӕттӕ кӕдӕмӕй бакӕнон, се равдисон. Фӕлӕ салман куы сын байдайӕм нӕ балцы, уӕд ма аныхас кӕнын байдайӕм. Горӕтӕй салман ахуыссыстӕм иуырдӕг сахат. Цӕмӕй йӕ базонон, цы йӕ интерес кӕны. Уымӕн ӕмӕ алы адӕймаг нӕ интерес кӕны мӕсыг, аргъуан, хӕхтӕ. Кӕйдӕр, зӕгъӕм, интерес кӕны дидинджытӕ, ботаник у. Кӕд кӕйдӕр интерес кӕны историкон памятниктӕ. Уӕд архайын байдайын, цӕмӕй мемӕ суазӕг сӕ, кӕд та уазджытӕ къорд, мӕ машинӕ авд адӕймаг бадын байдайы. Фыццаджыдӕр сын цы дӕ фӕнды равдисын, уый хъуамӕ дӕхӕдӕг дзӕбӕх зонай, сӕлзурджынӕ, сызурджынӕ, стӕй сын ӕй мӕнӕ дын куыд фӕвӕййын бодӕй къанфетты хуызӕн рӕсугъд цъары ӕмӕ мидӕгӕй дӕр сӕм адджын уа. Нымал сын ӕй хъуамӕ афтӕ сныв кӕнай, ӕмӕ сӕ уже фӕнда фенын. Стӕй сын уый фӕстӕ куы басӕтдзынӕ бакӕн, ӕмӕ сын ӕй адджынӕн бахӕрын кӕн. Ахӕм миниуджытӕ сӕ миниуджытӕ хъуамӕ. Фыццаджыдӕр уал хъуамӕ дӕ куыст уарзай ӕмӕ зонай, цӕмӕй макуы фӕкъуылымпы уай, макуы фӕкӕлай, уыдон дӕр фарстатӕ дӕттын байдайынц. Цӕмӕй дӕ Мария куы бафӕрсой, уӕд раппӕлай, равдисай, адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕуы. Мӕн куыд загътой, афтӕ тыххӕй хъуамӕ дӕ хъуыддаг зонай ӕмӕ дӕхимӕ дӕр интерес кӕса. Хъуамӕ фыццаджыдӕр уазджытӕ демӕ чи рацыди, сӕ внимание сын ачахсай ӕмӕ сӕ сӕстӕм кӕсгӕ алкӕмӕн дӕр журай. Мӕн афтӕ сӕстмӕ кӕсгӕ, цы дӕ фӕнды ражурын уый. Миниуджытӕ дзы бирӕ ис. Мӕнӕ хай миниуджытӕй иу. Афтӕ зӕгъӕм. Туаты Мария, цавӕр зындзинӕдтыл сӕмбӕлдтӕ Мӕскуымӕ фыццаг хатт куы ныццыдтӕ, уӕд ӕмӕ цы хъӕуы саразын стыр горӕты, цӕмӕй ссарай дӕхи? Комкоммӕ Чъребойӕ Мӕскуымӕ нӕ ныххаудтӕн, уый размӕ ахуыр кодтон, уӕд Дзӕуджыхъӕуы асырдтӕн. Мӕ Чъребомӕ баргӕ Дзӕуджыхъӕу дӕр стыр горӕт у, уӕд 300 адӕмӕй фылдӕр цӕры, мӕ Мӕскуыйы та 20 миллионы цӕры. Фыццаджыдӕр уал дын дӕ разы хъуамӕ уа хӕс, сӕй тыххӕй сӕ горӕтмӕ. Кӕд дӕхи ирхӕфсынмӕ, куыд турист бакӕсынмӕ, уый ӕндӕр хъуыддаг у. Кӕд дӕ фӕнды ныццӕуын, бакусын, сӕрды дӕ фӕндаг ссарын, уый та ӕндӕр хъуыддаг у. Нормалӕй хъуамӕ зонай, бӕргӕ афтӕ алыхатт нӕ расӕмбӕлд, дӕ бон у мӕ дӕ разы иу хӕс сӕвӕрай мӕ дӕ фӕнды суон, зӕгъгӕ, дзӕбӕх бизнесмен, мӕ дӕ сӕрды афтӕ фӕзилджын ис ӕмӕ йӕ бон у мӕ бынтон ӕндӕр хохмӕ бахауай. Зӕгъд ахӕм у. Фыццаджыдӕр уо мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм горӕттӕм куы ссӕуай, уӕд хъӕуы ссӕуын ӕвзонгӕй. Ӕвзӕр нӕ уаид, алчидӕр уӕ иу аз ӕрдӕг азы ӕддӕмӕ куы ахизид ӕмӕ иу куы ассӕрид, уымӕн ӕмӕ ам Цхинвал, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕты хуыздӕр горӕт у а дунейыл. Фӕлӕ цӕмӕй цыдӕр ногдзинад ӕрхӕссай, хорз ногдзинад, уый тыххӕй хъуамӕ ӕндӕр адӕмы цур асӕрай, ӕндӕр культурӕ асӕрай, гыццыл прогресс фенай ӕмӕ уый фӕстӕ ардӕм куы ссӕуай, уӕд дӕ хъуыдытӕ ӕндӕрхуызон кусдзысты, хуыздӕр кусдзысты ӕмӕ дӕ фӕндджыни фылдӕр аразын. Мӕхи сӕййӕфтӕ зонын. Ӕз Мӕскуымӕ ныххаудтӕн, ссыдис мыл 26 азы. 12 азы размӕ. 26 мын 38 ссӕуы, фӕлӕ уӕд та мыл 26 азы ссыди мӕ уӕд уыдтӕн, куыд фӕзӕгъынц, гибкий дӕр уыдтӕн. Ныр мын зындӕр уаид. Ныр куы ныххауин Мӕскуымӕ, мын бирӕ зындӕр уыдзӕнис адӕмимӕ ӕвзаг ссарын. Йе зӕгъӕм, ӕз куы ныххаудтӕн Мӕскуымӕ, уӕд фыццаджыдӕр мӕ фӕндыди мӕ профессийы мӕхи ссарын. Азтӕ цыдысты ӕмӕ афтӕ хъуыды кодтон, мӕнӕй нын хъӕуы архайын, цӕмӕй киномӕ бахауын. Бантысти мын иу ӕртӕ кинонывы дыууӕ азы мидӕг ахъазын, фӕлӕ афтӕ рацыдис, ӕмӕ мӕхи ӕндӕр хахх ссардтон уым. Музыкӕйы хаххыл. Уырдыгӕй куыддӕр стӕй журналистикӕмӕ ӕрбахызтӕн. Ацыдтӕн киномӕ, фӕлӕ рӕсугъд фӕзылдта афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм стыр горӕттӕм куы ссӕуӕд, хъуамӕ дӕ зӕрдӕ уа гом. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гӕнӕн ма чидӕртӕ балӕгӕрда дӕ зӕрдӕйыл. Дӕ стыр горӕтӕн йӕхи закъӕттӕ ис. Фӕлӕ хъуамӕ макуы ацӕлай куыд адӕймаг, уӕддӕр хъуамӕ баззайа сыгъдӕг зӕрдӕйӕ, цӕмӕй адӕмӕй дӕ удхӕссӕг ма фенай, афтӕ зӕгъӕм. Уымӕн ӕмӕ дарддӕр дӕ сӕрын хъӕуы дӕхи мидӕг мӕстыйӕ куы бадай, уӕд размӕ нӕ сӕвджынӕ. Зайты Эсмеральда, фыццаг хатт экскурсийы улӕфджыты цы бынатмӕ кодтай ӕмӕ сӕ хъуыды кӕныс, чи уыдысты, радзур ма нын де нкъарӕнты тыххӕй. Чи ма йын хъуыды кӕны, чи уыдысты фыццаг туристтӕ? Стӕй йӕ куы зӕгъӕм, туристты размӕ ма журналисттӕ ӕркодтам, уӕд-иу нӕм арӕх ӕрхаудысты ардӕм ӕндӕр Мӕскуыйы репортертӕ ӕмӕ-иу сӕ уыдон дӕр акӕн-бакӕн кодтон, хатт-иу ме мбӕлттӕ ссыдысты. Уыдон дӕр туристтӕ схонӕм. Уӕд, уӕд хъуамӕ аздӕхӕм, уӕлӕ мӕхо-мӕхо кӕдмӕ. Фӕлӕ мӕнӕ турагент куыд куыстӕн, мӕнӕ куыд туристический агент Карсанты Гурам. Уый уыди 2016 азы, ӕмӕ мӕм фыццаг ӕрхаудысты ӕнӕнхъӕлӕджы мӕхи уӕд ма журналистикӕ дӕр ӕмӕ туризмы куыст дӕр кодтон. Уӕд сты дыууӕ тынг зындгонд блогертӕ Уӕрӕсе. Кастӕн сӕ хӕс уыди, цӕмӕй Ирыстон тыххӕй ныффыссой ӕвзӕр. Иннӕ сымахӕн сывӕллӕттӕ стут, фӕлӕ сымахӕн дӕр зон. Ӕрцыдысты ӕмӕ иуджы уыди нывисӕг, иннӕ та уыди журналист. Ӕмӕ сӕ хӕс уыди, фӕнды-фӕндыди сӕ цӕмӕй гуырдзиаг хъӕутыл азилой ӕмӕ ныффыссой, мӕнӕ ирӕттӕ гуырдзиӕгты куыд ист кӕнынц, куыд сӕ хъыгдарынц. Мӕ сын уыдысты мемӕ 40 боны, фӕкодтон сӕ Ленингоры, Знауыр районы. Истори сын ӕвдыстон ӕмӕ сӕ бынтондӕр нӕ интерес кодта, бынтондӕр. Фӕлӕ уыцы бонты мидӕг гуырдзиӕгтӕ дӕр нӕ хъаст кодтой. Стӕй уыцы хӕдзармӕ бахаудысты, уый сын бахӕрын кодтой, баназын кодтой. Иронӕй, гуырдзиагӕй ӕмӕ фӕстӕмӕ сӕвгӕ нын раргом кодтой сӕ мӕсыдысты ардӕм. Ӕрцыдысты мӕ ницы ныффыстой ӕвзӕрӕй. Хорзӕй дӕр ницы ныффыстой, фӕлӕ сӕйраг у ӕвзӕрӕй кӕй ницы ныффыстой, уый. Сӕ хӕс уыдис ӕмӕ махыл цъыф фӕкалой. Фӕлӕ сын ӕййас бакодтон, ӕййас фӕлӕггад кодтой Ирыстоны адӕм, ӕмӕ сӕ бон неси ӕвзӕр ныффыссын. Се фӕстӕмӕ радтой, сӕ закъаз сын чи радта, агентствойӕ уыдысты. Ӕмӕ сӕ стыр бузныг фӕдӕн. Мӕ мӕхи дӕр гыццыл раппӕл, вӕццӕгӕн кӕмдӕр мӕ мӕ фарсы дӕр уыдис ӕмӕ ӕвзӕр ма ныффыссой. Ӕмӕ куы зӕгъӕм мӕ туризмы хъуыддаджы тыххӕй, фыццаджы уал Ирыстон астӕккӕ туризм йӕ кой скӕнӕм ӕргомӕй дӕр, нӕй зӕгъӕн кӕсы бирӕ сахӕсджыни. Махӕн у астӕккӕ уый идеология. Зӕгъӕм, немыцаг нӕм ӕрцыди, француз нӕм ӕрцыди, италиаг ӕрцыди. Ӕнӕнхъӕлӕджы нӕм ӕрбахаудта. Махӕн сас фылдӕр мӕ хуыздӕр равдисӕм нӕхи. Уас уый стӕй Италийӕ журджени кӕмдӕр ӕви кӕсӕй ссыдис, ахӕм диссаджы бӕстӕ ис. Ӕмӕ уый хуыйны дипломатия. Мӕн дӕр фӕлчъырдӕр мӕ туристимӕ хӕ тыххӕй кусын байдайа. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсай хъуыддаг дӕр ис, фӕлӕ ӕхсай хъуыддаг фыццаг нӕ лӕууын байдайа. Фыццаг уӕлдай мӕ тагон уазӕг куы рбалӕууа, уӕд ын хъуамӕ равдисай, раппӕлай. Годоты Анна, ныр цард архайыс туризмы хаххыл. Куыд дӕм фӕзынд ахӕм хъуыды, цӕмӕй ам кусай? Гыццыл раздӕр ской кодтон, куыд ӕрцыдтӕн ӕз хъуыддагмӕ, фӕлӕ лӕмбынӕгдӕр нӕ бакӕнджынӕн. Иу заманы Уӕрӕсейы куы рыздӕхтӕн фӕстӕмӕ, уӕд уыдтӕн ӕнӕкуыст. Нӕдӕр телеуынады уӕд кӕфхъуындары проектыл куыстон, фӕлӕ уый уыди рӕстӕгмӕ проект уыдис, ӕдзух куыст мын нӕ уыди. Мадӕттӕ дӕ фарсмӕ чи бады, уыцы чызджы фыд Бететы Юрий мӕ дзӕбӕх ӕмбал. Уый мын загъта, зӕгъгӕ, Ирыстон хорз зоныс, стӕй уый размӕ журналисттӕн ракӕн-бакӕн кодтон, куыд загътон, афтӕмӕй ме мбӕлтты дӕр ракӕн-бакӕн кодтон. Ссыди мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ фарсмӕ исчи куы бабадти, кӕнӕ искӕимӕ фӕсӕм горӕты, уӕд сабыргай нӕ сыдтӕн, фӕлӕ-иу иннӕ дӕр мемӕ куы расай горӕты, мӕ горӕты куы фӕсайсӕм, уӕд хуымӕтӕджы гобийӕ нӕ сӕвджызтӕ, фӕлӕ журджын, мӕнӕ схӕзарйад сарӕзтой, ам сарди сахӕм махӕн фыссӕг, афтӕ афтӕ. Ӕмӕ ме мбал чи уыдӕттӕ Бететы Юра, уый мын загъта, мӕ дӕ нӕ фӕнды ӕмӕ уымӕй уымӕ коммерцион хъуыддаг саразай. Ӕмӕ афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уӕдмӕ Спутникмӕ дӕр бастӕн журналист, радиоведущийӕ кусынмӕ, фӕлӕ афтӕ ма райдыдтон туризмы куыст дӕр кӕнын. Фӕлӕ мыл стӕй туризмы куыст фӕтых и мӕ нал дӕр Спутникы кусын, нал дӕр паддзахадон телерадиокомпанийы кусын, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр туризмы хаххыл кусын. Ӕрмӕстдӕр дӕн скъуыдта джастӕккӕ. Уарзын, мӕнӕн уӕлдай нӕу, ӕдде ӕрбацыди уазӕг ӕви ам бынӕттонӕн, кӕд уӕ фӕнды, съемкӕты фӕстӕ мӕ бон у, кӕд мӕ горӕты иу цалдӕр равдисӕн, ам чи царди, чи уыди уыцы адӕймаг, цы хӕстон хабӕрттӕ дзы уыди, цы исторический хъуыддӕгтӕ дзы уыдис, уымӕн ӕмӕ мӕ бон нӕ афтӕ просто сӕумӕ, хъуамӕ сӕртӕ сӕрдохӕм дӕн. Уый зонут ма Цхинвалыл 1760 кӕсӕг. Кӕм ма ис ахӕм зӕронд горӕттӕ? Махӕй зонӕм, фӕлӕ сывӕллӕттӕ зонынц. Мировой история зонынц скъолайы, фӕлӕ нӕ республикӕйы, нӕ горӕты история, уыдӕттӕ зонын байдайынц. Кӕм шы микрорайон уыди, кӕм фысджытӕ кӕм чи сӕвӕрди, ахӕм здӕр моменттӕ ӕмӕ нӕ горӕт тынг интересный у. Дӕумӕ гӕсгӕ Ирыстоны иууыл рӕсугъддӕр бынат цы ран и? Орӕх ма фӕдӕттын Бодончусы форст, орӕх. Кере мӕхӕдӕг Зауы райгуырдтӕн, Чъребайы схъомыл дӕн ӕмӕ хъуамӕ уыдонӕй ӕппӕлон. Инола Знауыр районы Уӕхтонайы хъӕуы хӕрӕфырт дӕн Зассеты ӕмӕ уымӕй дӕр ус хъӕутӕ дӕр хъуамӕ ӕппӕлон. Мӕ дӕ зӕгъон, иууыл рӕсугъддӕр бынат Ирыстон у Ирыстон йӕхӕдӕг. Уалӕ Мӕздӕгӕй райдау, мӕ далӕ Ленингорӕй фӕу. Ахӕм бынат чи нӕй, рӕсугъд чи кӕм нӕй. Алы комӕн, алы хъӕуӕн дӕр ис йӕхи рӕсугъддзинад. Зӕгъӕм, уалӕ Принеу быдирон хъӕу у, уым быдыры рӕсугъддзинад ис. Ерманы хӕхты рӕсугъддзинад и. Фӕлӕ дӕддӕр иу бынат ӕцӕгӕн бахох кӕнджын, цӕмӕй дын дӕ фарстӕн дзуапп радтой, уый тыххӕй. Мӕ зӕрдӕ мӕ мӕ фӕнты алы хатт дӕр уынын байдайы мӕ фӕнты дӕр ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дӕр ис Цъон ӕмӕ Эрцъойы фӕзы лӕусрон. Уымӕй рӕсугъддӕр бынат мӕнӕн иннӕтӕ ма фӕхъыг уӕд. Алы ран дӕр уарзын, бирӕ цъай уарзы, бирӕ дыгургом уарзы, чидӕр фиагдон уарзы, чидӕр хи хъӕу уарзы тынг. Ӕз та уарзын ӕвсрон. Ӕвӕццӕгӕн мӕ сӕрды 2000-ӕй фылдӕр хатт уыдтӕн, фӕлӕ сахат бахан алхатт усы фӕзмӕ куы ссӕуын, сад куы фенын йӕ фӕстӕ, хур куыд ныгъуылы, быдыр, хӕхтӕ, дидинӕг, кӕмттӕ, уӕд мӕ зӕрдӕ гӕлӕбуйӕ фӕсӕйтӕхын байдайы. Афтӕ у. Ӕз бынат уарзын ӕппӕт тынгдӕр. Ӕрӕджы ма бакодтон мӕхицӕн Дзимыргом дӕр. Вот Дзимыргом дӕр диссаджы рӕсугъд Чысангомӕн йӕ райдиан. Гурам, ирон адӕймагмӕ цахӕм миниуджытӕ хъуамӕ уа? Мӕнмӕ гӕсгӕ, нацийӕ нӕу, афтӕ ӕмткӕй куы исӕм, уӕд фыццаджыдӕр хъуамӕ уа адӕймагы, адӕймагмӕ сӕмбӕлы уыцы миниуджытӕ. Хӕлӕг ма кӕн. Раст у. Ӕвзӕр хъуыдытӕ дӕм ма уӕд. Уарз дӕ бӕстӕ, уарз де взаг. Фӕстаг рӕстӕджы гӕрсӕфы уӕлдайдӕр ӕвзагы тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын. Уӕлӕ Татарстаны уыдтӕн. Казаны. Ӕмӕ фыццаджыдӕр уыдонӕн исты фыст куы вӕййӕм байдайы, зӕгъӕм, дуканийыл, зӕгъӕм, цыдӕр заводыл, уӕд уал фыццаг вӕййы сӕ тӕтӕйраг ӕвзагыл, стӕй бынӕттон уырыссагыл. Не взагыл хъуамӕ фидардӕр хӕссӕм. Ды дӕр блогер дӕ. Мӕ ныры блогертӕй дӕ зӕрдӕмӕ иуыл тынгдӕр кӕцы цӕуы? Ныр рӕстӕг ахӕм у, ӕмӕ алкӕмӕ дӕр и тынг хорз телефон, дӕ бон у мӕ ӕнӕнхъӕлӕджы блогер уай. Чидӕр къамтӕ исы, чидӕр видеоӕрмӕджытӕ исы. Ӕмӕ мӕ уӕлдай бахахх кӕнын фӕнды Мамытаты Генӕйы. Кӕсыимӕ ӕмхуызон куыст кӕнӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕз фылдӕр архайын уырыс ӕмӕ республикӕ рӕсугъд дидинджыты мидӕг равдисын афтӕ, фӕлӕ уый та йын ӕвдисы фылдӕр йӕ уд. Ома хъӕутӕн куы баса, уӕд адӕмимӕ куы аныхас кӕнын байдайы, сӕ проблемӕтӕ сын разурын байдайы. Стӕй ма уынӕй дӕр зӕгъон ӕмӕ блогерӕн дӕр гыццыл хъӕуын байдайы фӕрӕзтӕ. Гена дӕр сӕм Мамытаты Гена, ӕз дӕр сӕм нӕхи хӕдтулджытыл сӕм байдӕм. Мӕ усы бензинтӕ зӕгъай, стӕй хъӕумӕ куы басӕуой, уӕлдӕр, уӕлдайдӕр мидӕгау афтӕ иу сӕрӕг ма кӕм сӕрахӕм хъӕумӕ куы басӕуой, уӕд ын гыццыл хъӕумӕ йӕ зӕрдӕ сӕмӕ дӕр балхӕнай. Кӕмдӕр макъарон балхӕнай, кӕмдӕр сӕх, сӕкӕр, тамако, афтӕ куыддӕр. Ӕмӕ уыдон дӕр хъаст нӕ ничи кӕны, дӕр гено кӕны, хъаст нӕхӕдӕг равзӕрстам уыцы хох, уыцы фӕндаг. Фӕлӕ йын цӕмӕй йӕм барад ссис, йын горӕты куы разыбос кӕны ӕмӕ куы вдисай, мӕнӕ цъиутӕ куыд зон, чидӕр хорз у, фӕлӕ геносы куыст кӕны, уӕлдай бахах кӕнын йӕ хох, йӕ куыст. Блогертӕ нӕм фӕбирӕ сты, гойддӕр ма, чигӕн ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ уӕлдай геносы куыст кӕны, имӕ фӕнды бохох кӕнын, тынг уӕззау куыст кӕны, уым гӕнӕн имӕ машинӕ кӕмдӕр фӕндагыл дӕр фехӕлай. Дӕхи джиппӕй исыс уыцы хсас ӕмӕ балӕггад кӕнын хъӕуын адӕмӕн. Стӕй адӕймаг ӕззурын кӕнӕ уидзӕн у. Хъуамӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕуай, куыд фӕзӕгъынц, расположить к себе. Мӕн уый йӕ бон у, ӕмӕ йын ӕнтысы, ӕмӕ йын ноджыдӕр бантысӕд. Разфӕн кӕнджан Гена, размӕ, размӕ, размӕ хорз куыст кӕныс, кӕд дӕ ме ххуыс хъӕуа, алхатт дӕ фарсмӕ дӕн. Дӕхӕдӕг куыд дзырдтай, афтӕмӕй чысылӕй фӕстӕмӕ дӕ сценӕйыл, уый фӕстӕ та КВН-ы. Фӕндид ма дӕ уыцы хаххыл архайын? Бӕргӕ мӕ фӕндид, фӕлӕ алцӕмӕн дӕр йӕхи рӕстӕг ис. Фарст фӕдӕттын байдайын, йӕ рӕстӕджы ма мах тӕлмац кодтам, стӕй озвучка дӕр кодтам ирон мультиктӕ, ома Шрек 2, зӕгъӕм, Побег из кударятника, ӕвдӕттӕ дӕр перевод кодтам йӕ рӕстӕджы. Уыдон уыдысты 16 азы Фӕндид ма мӕ? Фӕндид. Фӕлӕ уӕд куыд уӕддӕр суыдзӕн уды уаг уыдис ахӕм knowledge нӕ уже уже ӕндӕр хуызӕн рауайдзӕнис уӕд. Къовинӕг хъазтӕн мыл ссыдис 16 азы. Басахъхъӕндтӕн почти. Ныр та мыл сӕ мӕнӕ-мӕнӕ дыууиссӕдз. Нал рауайдзӕн афтӕ. Уыцы хабӕрттӕ сты ӕвзонг фӕлтӕры ӕмӕ уыдон кӕд сӕ куыст, ӕз ӕндӕр куыст кӕнджынӕн. Сценӕмӕ та, сценӕмӕ та кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сценӕмӕ мӕ къух никуы ауагътон ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕнӕ мӕ хъуыды ис, фӕстӕмӕ нӕхи Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры кусын райдайон. Афон дӕр у фӕстӕмӕ раздӕхын. Хуыбиаты Анна. Гурам, авторитет дын чи у ӕмӕ цӕмӕн? Афтӕ хъомыладтӕн сӕрдымӕ мын авторитеттӕ, ома, зӕгъӕм, фан, никӕй ӕмӕ ничӕй фанат нӕ дӕн. Авторитет, ӕндӕр хуызы фӕивон ӕддӕ фарст, ома мӕ кӕй хуызӕн фӕндид, цӕмӕй уаин сӕрды, кӕй ныхас мын кӕны уӕз, мӕ ныййарджытӕ. Нал сты фыддӕр нал и, мӕ мад дӕр нал и, фӕлӕ уыдон ныхасмӕ кӕсмӕ хъуыстон. Мӕ мады фсымӕртӕ, мӕ фыды фсымӕртӕ, уымӕ мӕ хиуӕттӕ. Ахӕм хистӕртӕ. Нӕмттӕ дын нӕ зӕгъдзӕн, чи, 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 Ингӕримӕ дӕ фӕнды фехъусын, тӕхуды мӕ Сталины хуызӕн кой нӕ мӕ фӕнды Сталины хуызӕн. Ӕз дӕн Карсанты Гурам, мӕнӕн ис мӕхи сорт, мӕхи хъуыды. Фӕлӕ сорды ис ахӕм адӕм, кӕс дын дӕттынц хорз уынаффӕтӕ дын кӕнынц, хорз советтӕ дын дӕттынц ӕмӕ хӕудын мӕ хъӕуы байхъусын. Йӕ бон ма уа хуымӕтӕджы уӕртӕ уӕнгсӕрфӕг ӕмӕ дын дзӕбӕх советрочинисмӕ байхъус. Сортон мӕ фӕнды, цӕмӕй фӕччоздӕр уон мӕ уӕм нӕ низы амондджын. Иууыл фылдӕр кӕцы футболон командӕ цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Кокумӕ не зӕгъӕм. Спартак Цхинвал. Ӕз мӕлӕты футболы фанат нӕ дӕн, никуыдӕр уыдтӕн, хъазгӕ дӕр ӕвзӕр кӕнын. Фӕлӕ не зӕгъджан, ӕз фылдӕр уарзын ӕмӕ дӕн единоборствотӕ кӕй хонынц, уыцы спортмӕ ӕввахс. Бокс, хъӕбысӕйхӕст, бои без правил. Футболӕй, футболӕй тынг дард дӕн. Хъӕбысӕйхӕстытӕй, ӕвӕццӕгӕн, Фадзаев. Боксӕй, боксӕй, ӕвӕццӕгӕн, Мухаммед Али мӕ Тайсон. Уыдон мӕм сты ввахс. Афтӕ футболтӕ кӕсӕг фӕкӕсын байдайын, чемпионат миротӕ куы вӕййын байдайд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чи нӕм ӕввахсдӕр у мӕ, не мбӕлттӕ чи сты, уыдонӕн мӕ зӕрдӕ дӕттын Уӕрӕсе, Уӕрӕсе иугонд командӕ. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы хъӕуы аразын, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны туризмы размӕцыд уа? Ӕз хъуыддаджы куы бахызтӕн, уӕд ӕн уӕдӕй кӕронмӕ не мбӕрстон. Афтӕ мӕм касти, ома ам ӕнцон у туризм скӕнын. Зын у бирӕ миниуджытӕм гӕсгӕ. Фыццаджыдӕр, не рбахизӕнтӕ сты зын. Фӕлӕ уӕддӕр хизынц. Зымӕгон нӕ фӕндӕгтӕ сты тӕссаг. Аэропорт нӕм нӕй. Улӕфӕндонтӕ нӕм нӕй. Гостиницӕтӕ нӕм нӕй. Рӕстмӕ, фаг. Фӕндӕгтӕ ӕмткӕй райсгӕ районты астӕу хорз сты. Инфраструктурӕ нӕм нӕй. Инфраструктурӕ сранымадтон хиаумӕ хауынч. Гуырдзырдыги махмӕ не рбахизысты туристтӕ. Уырдыги ввахсдӕр у аэропорты ввахсдӕр у, фӕлӕ уӕд хъуамӕ Гуырдзы мах банымайӕм, куыд хӕдбар паддзахад, ӕмӕ уӕд нӕ хъуыддӕгтӕ фенцондӕр уыдзысты. Бирӕ фӕхуыздӕр уыдзысты, мӕ Гуырдзыйы се нӕ барын сӕ нӕ зонын. Афон дӕр нӕ банымадтаиккой, мӕ сӕхицӕн дӕр хорз уыдаид, мӕ махӕн дӕр хорз уыдаид. Ӕрмӕст ӕз куыд дӕн мӕхӕдӕг кусын, хицауадимӕ нӕ кусын, ӕз кусын мӕхӕдӕг. Солдӕрӕй стӕм. Бонты нӕуиос ӕмӕ ӕрбахонӕм нӕхимӕ уазджыты, туристты. Фӕлӕ алцы махӕй аразгӕ нӕу. Махмӕ уыцы фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй, зӕгъӕм, мӕнмӕ мӕнмӕ уыцы фӕрӕз нӕй, цӕмӕй саразон мӕнӕ ацы агъуысты уазӕгдон. Мӕнмӕ гӕсгӕ же инвестортӕ кӕй хонынц, стӕй хицауад хъуамӕ нывӕрой уыйас ӕхца, цӕмӕй гостиницӕтӕ дӕр уа. Алы уазӕгӕн йӕ бон нӕу ӕмӕ баххуыс кӕна гостиницӕ хсӕв. Уымӕй гостиницӕ асламдӕртӕ хуыйнынц хостелтӕ. Басыдтӕн ӕмӕ мӕнӕ уатӕн фидыц. Зӕгъӕм ӕй, 300 сом, 500 сом. Гостиницӕ зынаргъдӕр вӕййы байдайы. Ахӕм уавӕртӕ хъӕуы. Стӕй адӕм сӕхӕдӕг дӕр нӕма сӕттӕ не сты туризммӕ, туристтӕм. Дисау сӕ фӕкӕсын байдыдта, йӕ куы рхизын байдайы, ома сынӕм ис. Нырма нӕхи хъуамӕ бауырна, ома нӕм уыйас гӕнӕнтӕ ис, мӕнӕ уыйас цыдӕртӕ ис, цӕмӕй нӕм турист ӕрбацӕуа. Зӕгъ-ма, дӕумӕ уазӕг куы ссӕуа, уӕд ын сравдисдзынӕ дӕхимӕ гӕсгӕ. Фыццаг ын сравдисдзынӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕс махмӕ хауд туроператортӕ, махӕй саразджытӕм дӕ бӕсты у, фӕлӕ дӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ зонай дӕ бӕстӕ иу гыццыл. Ӕмӕ кӕд скъолайы вӕййын экскурсиятӕ кӕд рӕстӕг вӕййын байдайы, ныр уыцы корнистут ӕмӕ автовозы ниорджытӕ Фӕлӕ Чъребы алыварс дӕр мӕсгуытӕ, оргъонтӕ бирӕ ӕмӕ сӕм бакӕсут, фестадӕрджыстут, мӕ сын сӕ история дӕр базонджыстут. Фӕлӕ дӕ фарстмӕ гӕсгӕ инфраструктура нӕ фаг кӕны. Инфраструктура. Стӕй нӕ тынг хъыгдары уӕлӕ таможня кӕй хонынц, Уӕрӕсемӕ пограничный зона кӕс у ӕви зын рахизӕн нӕу, зын рахизӕн нӕу, фӕлӕ бирӕтӕ хӕумӕцъӕлвӕйын байдайынц. Ахӕм допрос сыл скӕнын байдайынц, фӕсарӕйнаг уазджытӕ куы вӕййынц, уӕд нӕ хъӕуы афтӕ. Сӕйраг проблемӕтӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ фыццагдӕр хӕуинаг таможня. Иу Ирыстоны астӕу хъуамӕ ма уа таможня. Кӕд юридикон ӕгъдауӕй хицӕн системӕ дӕр хъуамӕ ма уа таможня. Мӕ стӕй инфраструктура. Цӕмӕй Алкӕцы адӕймаг дӕр кӕстӕм ӕрбахизы, йӕ бон уӕнгтӕ ма ралис-балис кӕна ӕмӕ ма рафӕрс-бафӕрс кӕна, фӕлӕ интернет ӕркӕса. Интернет дӕр бакусын тынг хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ хӕсты тыххӕй, хӕст фӕсист дарддӕр нӕ сӕрын хъӕуы. Хъуамӕ ӕппӕлӕм нӕхицӕй тынг интернет дӕргӕнджынӕй. Ирон ирон адӕймаг хиппӕлой никуы уыдис, фӕлӕ дзы хъӕуы ахӕм моменттӕ хъӕуы ӕппӕлын дӕхицӕй. Хъазыдтӕ уырыссаг сериалты ӕмӕ цы зындзинӕдтыл сымбӕлдтӕ? Уыцы индустрия ахӕм зын у, ӕмӕ киноиндустрия, шоу-бизнесӕй нӕхъӕнӕй зӕгъӕм. Мӕ хуызӕн гуромтӕджы сӕ Тынг бирӕ. Хуызӕн гӕстӕ, осӕй, фӕтӕнӕй, дӕргъӕй. Ӕмӕ уыдоны хсӕн хъуамӕ уой, ӕвӕццӕгӕн, иу къахсӕф раздӕр, иу сӕр уӕлдӕр. Стӕй ӕвӕццӕгӕн зын уыдис уый дӕр мӕ мӕнӕн ис кавказаг хуыз, уӕд боцъо нӕ дардтон, стӕй ӕвзонгдӕр уыдтӕн. Гӕнӕн ис мӕ мын нӕ фаг кодта, мӕн рӕстӕг рацыдис мӕнӕ мӕ бон зӕгъӕн, уыцы ӕвӕццӕгӕн мын нӕ фаг кодта опыт. Ӕмӕ режиссертӕ чи, чи сты, кастингтӕ чи кӕсы, уыдон дӕр ӕвӕнӕнч ай нырма кӕронмӕ не срӕгъӕди. Ома джы мӕнӕ фактура нырма нӕй. Ома хуызджы ис, фӕлӕ джы нырма стержень кӕй хоныс, аппуйджы нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абон ыл хъуыды кӕнын ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕхи бахъыгдардта. Кавказаг кӕй уыдтӕн, гӕнӕн ис, ӕмӕ йыл раздӕр хъуыды кодтон, фӕлӕ нӕ. Стӕй кавказаг актертӕ, персонажтӕ уӕхӕдӕг рахъуыды кӕнут, абоны онг кӕсы сериалмӕ, кӕсы кинойы ставтӕ бирӕ. Кӕмдӕр дӕс сериалы мидӕг, гӕнӕн иу кинойы мидӕг уа кавказский персонаж. Афтӕ бирӕ дӕр нӕ уыди, фӕлӕ уыцы заманы рӕстӕджы цӕцӕйнаг хӕсты тыххӕй истой сериалтӕ ӕмӕ-иу уыдӕттӕм истой хо, фӕлӕ хуымӕтӕджы боевик зӕгъай кӕнӕ драмайы зӕгъай, ахӕм кинотӕ кӕм федтат, ахӕм кавказаг цӕмӕй цӕмӕй бирӕ кавказӕгтӕ уыд, ӕмӕ Кавказы ис уый кино. Ницы проблема уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы рӕстӕг нӕ уыдтӕн Москвайы. Мӕнӕ куы ныххауин, фӕлӕ мин та нал фӕнды. Уӕдӕ хуыздӕр усӕй мӕ хъуыддӕгтӕ хуыздӕр усӕй. Ирыстоны бирӕ суӕрттӕ ис. Иуыл хӕрзуӕрттӕ дӕм дзы кӕцы кӕсы? Растӕй бахахх кодтай. Бирӕ нӕ, нӕ, тынг бирӕ джы ис. Алы комы дӕр ӕрмӕст Урстуалгом, Урстуалгом та райдауын байдайы Цъалагом кӕй хонынц, уӕлӕ Уанелӕй уӕлӕмӕ, мӕ Згъубирӕй мидӕмӕ, Рукъӕй мидӕмӕ. Ай Урстуалгом хуыйны ӕмӕ джы алы 100 метры дӕр ис суар. Мӕ сӕ алкӕмӕн дӕр и йӕхиод. Чысангомыл уӕлӕмӕ, уӕлӕ Знауыр районы, Зауы район сыгъдӕг суар у, Къуыдаргомы сосуӕрттӕ ис. Хатт хӕццӕ дӕр сфӕмбӕлдӕн мӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕцӕгӕй бахахгӕнджын дыууӕ суары. Иуджы у Сыбайы, быннаг Сыбайы кӕс суар сӕуи, мӕ афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕу, серникӕй вӕййы хонынч. Мӕ мачи фӕхъыг вӕййын, мах мафта уискӕй хъӕуы куы куы нӕ ракӕнӕд фӕхъыг вӕййын байдӕнч, фӕлӕ зӕгъӕм мӕ зӕрдӕмӕ суар сӕуи. Иннӕ та ис Къобетӕ гецъыл мидӕг дӕр ис иу хъӕу, Габуты хъӕу хуынди, Чысты. Чысты суар. Ма хауи. О. Ӕвзӕр дыууӕ суары. Мӕ май бахахх кӕнын, суӕртты куы скодтам, ӕрдӕбон мӕ ферох и зӕгъын, нӕ суӕрттыл алы 100 метр нӕ бон у мӕ хицӕн санаторийӕ кӕнӕм. Хицӕн санаторийӕ. Уӕлӕ Чеселгомӕ диссаджы суӕрттӕ ис. Сӕхджын суӕрттӕ сты, мӕнӕ Ессентуки 4, Ессентуки 17 сӕ хонынц. Фӕлӕ уым дӕр хъӕуы хсӕнвӕрын. Мӕ хсӕтӕ нӕй. Архайдтай музыкӕйы хаххы дӕр. Цахӕм музыкалон инструменттыл зоныс цӕгъдын? Ой, музыкал архайдтон, фӕлӕ абонӕг дӕр иу инструментыл дӕр нӕ зоныс цӕгъдын хъыгагӕн. Хӕзар нӕм уыдис, пианино дӕр нӕм уыди, гитара дӕр нӕм уыди, фӕндыр дӕр нӕм уыди. Мӕ хъусыл, мӕ хъус, мӕ, мӕ кӕстӕр хъусыл сагътол сӕлдӕр мӕ сӕгъды, ӕз нӕ. Ӕрмӕст гыццыл зонын гуымсӕгыл дӕппытӕ кӕнын у, фӕлӕ музыкалон инструменттӕ инструменттӕ не схонджынӕн, уымӕн ӕмӕ диджейӕн уый ӕндӕр сурӕхуызон у, мӕнӕ пластинкӕтӕ кӕуыл сты. Кӕрӕдзимӕ сӕ сӕмӕй адӕм кафойы тыххӕй ритм хъуамӕ куыддӕр кӕрӕдзимӕ кӕной. Клубты куыстон, дискотекӕты куыстон. Кӕд уый музыкалон инструментыл нымад сӕ, уӕд диджейский пультыл куыстон. Афтӕ стыр клубты мӕ пластинкӕтыл. Фӕлӕ афтӕ та сӕгъдгын, афтӕ нӕ бары сӕгъд кӕнын гуымсӕгыл. Иннӕтыл мӕ бон нӕу. Зоргӕ дӕр кӕнын, куы ничи мӕм нымбойдӕй, уӕд. Зӕгъӕм, дын фадат ис фӕсарӕйнаг бӕстӕ ӕрцӕрын, цы бӕстӕ равзарис? Тынг цъус кӕйдӕрты зонын, кӕсытӕ ӕхсӕз ӕндӕр бӕстӕтӕм сӕрын ӕмӕ сӕ зӕрдӕ райы. Ис мын фсымӕртӕ, кӕстӕ чи кӕм сӕры, чи кӕм сӕры, хиуӕттӕ къабӕзтӕ. Мӕхӕдӕг дӕр асырдтӕн Ирыстоны ӕддейӕ, фӕлӕ базарон кӕнын мӕ фӕнды, фӕлтау нӕхи Ирыстоны. Осӕрин, осӕргӕ у, иу дыууӕ ӕртӕ аз осӕрин, Ног Зеландийы осӕрин иу дыууӕ ӕртӕ аз. Испанияйы осӕрин дыууӕ ӕртӕ аз. Фӕлӕ мӕ сӕрын фӕнды ӕрмӕст Ирыстоны мӕ сӕрын. Студент ма куы уыдтӕ, уӕд куыстай бӕхты театр Нарты. Радзур ма дӕ куысты тыххӕй. Бузныг кӕмӕн радтай уыцы фарст, алы хатт дӕр бахахх кӕнын байдайын. Сасдӕриддӕр професситӕ раивтон ӕмӕ бирӕ сасбынаты фӕкуыстон. Бӕхты театр Нарттӕ чи сты, уыдон мӕн уӕлдай бынаты лӕууынц. Уырдӕм бахаудтӕн ӕртыккӕгӕм курс куы фӕуд кодтон, афтӕ бакодта мӕм ахуыргӕнӕг мӕрдты рухсагуӕд Зассеты Виктор, сцендвижентӕн уыдӕттӕ. Ӕмӕ уӕдчигӕнджы баззадаин, уымӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, уый уыдис тынг сызгъӕрин коллектив. Лӕппуйӕ чызгӕй, абон дӕр мӕ зӕрдӕ цыди дӕр мемӕ. Фӕлӕ уыдон уыдысты уже артисттӕ, студенттӕ нал уыдысты. Чи куыстой, уыдон иуылдӕр уыдысты артисттӕ. Мӕ та фӕдӕн нырма ӕртыккаг курсы, мӕн хъуыди дарддӕр ахуыр кӕнын. Уый мӕ къуылымпы кодта ахуырӕн дӕр, нӕ мын уадис, цӕмӕй кусгӕ дӕр кӕнон, мӕ ахуыр дӕр кӕнон. Уый тыххӕй гӕнӕн ис мӕ куы фӕуыдаин ахуыр, фӕлӕ стӕй фӕстӕ та афтӕ ӕрцыдис ӕмӕ уыцы аз ихы бын фесты нӕ коллективӕн йӕ йе рхайджытӕ. Мӕ кӕдӕй зонын, мӕнӕ Хъӕрмыдоны куы рацыдис ихызӕй, Бодровимӕ чи фесты, уыдон. Мӕ куыддӕр зӕрдӕ афтӕ фӕидис, ну, куыд зӕгъӕм, фӕкъуымыхи. Хорз ӕмбӕлттӕджы фесӕфтон уыцы куыддӕр къах нал бахаста уырдӕм. Йӕ хъуыддӕгтӕ дӕр ӕвзӕр ӕмӕ афтӕ зӕрдӕ семӕ абоны онг дӕр ахӕм театрӕн нӕй гӕнӕн сых кӕнын, уымӕн ӕмӕ тынг уникальный театр у, мӕ хъуамӕ уа. Иуыл ӕнцондӕр кӕцы бӕстӕйы туристимӕ у кусын? Туристы кой куы кӕнӕм, нӕм фылдӕр сӕмбойдӕ чордӕм Уӕрӕсе, кодтон ӕсӕготӕ куы фсымӕртӕ, фӕлӕ нӕм фӕсарӕнтӕй дӕр бирӕ, бирӕ сӕ нӕ схонӕн туристтӕ ис. Фылдӕр нӕм сӕвынч Германийӕ, Прибалтикӕйы паддзахадтӕй, Италийӕ ма Швецийӕ. Ма мӕм Голландия дӕр уыди. Ӕнцондӕр кусӕн сӕ, уыдонӕн сӕхи спецификӕйы алкӕмӕн дӕр сӕхи хъуыдыгонди менталитетӕй бынтон ӕндӕр сты. Чидӕр джы чъынды дӕр у, чидӕр мах хуызӕн, ироны хуызӕн у. Афтӕ куыддӕр ма адӕй нӕу, фӕсарӕнтӕй уӕд нӕу, адӕймагӕн йӕхи сӕйвӕччигӕн нӕй, алы адӕмыхаттӕн дӕр йӕхи спецификӕ ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ зындӕр кусӕн уымӕ гӕсгӕ немецӕгтимӕ. Немецӕгтимӕ тынг пунктуалон сты. Ныры фӕсивӕдӕн цы фӕндиӕгтӕ зӕгъис? Ныры фӕсивӕдӕн дӕр ма, алы фӕсивӕдӕн дӕр, мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн мӕнӕн мӕ хистӕртӕ сдзырдтой бауынаффӕ кӕнджынӕн, размӕ ссӕут ӕмӕ мосӕмӕй тӕрсут. Бирӕ зындзинӕдтӕ уыди сӕрды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ сӕ ма тӕрсут. Уӕ зӕрдӕ макуы ацъӕл уӕд, ныфсджын ут ӕмӕ уӕ адӕймагдзинад макуы фесафут. Стӕй уӕлдайдӕр та сымах Ирыстоны фӕсивӕд кӕй стут, хӕмӕ фӕнды зӕгъын, Сауды джӕччу ныры фӕсивӕд ӕмӕ мӕ фӕлтӕрӕн дӕр афтӕ уыди, дӕ мах ӕмӕ эх, Ирыстон сфӕндӕр кӕнӕд. Уырысмӕ ӕмӕ фӕсарӕнтӕм сымах хуызӕн фӕсивӕд сӕвизынц алы бӕстӕтӕй. Мӕ уым баззайын байдайынц. Мӕ уыджы нӕ ды уым Хуыцауды дзӕгъӕлмӕ бантыса мӕ Гергиевы йосы суай, мӕ ӕндӕр ахӕм адӕмы йосы суай, фӕлӕ иумиагӕй та уыджы нӕ иу миллионты ӕхсӕн. Фӕлтау шыдӕр опыт райс, шыдӕр зондзинӕдтӕ райс, Мӕ ардӕм ссу, мӕ ам сараз. Кӕд дӕ фӕнды дзӕбӕх сӕрын, уӕд дзӕбӕх сӕрын Ирыстон дӕр ис гӕнӕн. Иу лыдтӕмӕ лизын нӕ хъӕуы. Ардӕм хъӕуы. Ссӕут мӕ, сфӕнды саразын, уый ам аразут. Ирыстон. Мах дӕм кӕй нӕ радтам, ахӕм фарстатӕм ма ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Цы фарстатӕ радтат, уымӕ дӕр, уыдонмӕ дӕр ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Мӕ биографи мын афтӕ дзӕбӕх кӕй сахуыр кодтат, уый мӕм диссагдӕр фӕкасти. Бӕргӕ уыдон ма фарстатӕ, фӕлӕ рӕстӕг дӕр уыйас нӕй. И уыдон та Хуыцау зӕгъӕд, ӕндӕр хатт зонджысты. Фарстатӕ. Дӕ хъуыды нӕ абоны фембӕлды фӕдыл? Мӕ хъуыды зӕгъджынӕн афтӕ, мӕ ӕз алы хатт дӕр зонын байдайы махмӕ Ирыстоны дзӕбӕх фӕсивӕд кӕй ис, уый, ӕмӕ абон дӕр мӕнӕ федтон, цымыдис кӕнынц, хистӕртимӕ ныхас кӕнынц, хистӕрмӕ кӕстӕр, уый у хорз. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа усы диалог кӕстӕртӕн хистӕрты астӕу. Ныфс ма ис, ӕмӕ гыццыл ахӕм зӕрдӕ разыдтон кӕсӕн митӕй сфӕхуыстысты. Мӕхӕдӕг бӕстӕ бузныг фӕдӕн, кӕй мӕ фӕхуыдтат. Ног фембӕлдмӕ. Ой, зӕгъон,